Dito tayo. Color tayo. Pakita natin dito. Hi! Oh, hi vlog! Oh. Hi vlog! Oh. Oopsie! Dito tayo. Color tayo. Gagawa tayo ng ganito. Ice cream. Oh, go! Orange. Orange. You want orange? Ice cream na tayo. Gawa tayo ice cream. Ganun, no? Orange. Ayun, orange. Orange. Ganito gagawin yan, ha? Nalagay yung kamay. Check. Ganun, check. Tapos, boom. Boom. Ikaw naman. Ganyan kamay. Oh, tapos lagay mo dito. Lupit mo dyan. Oh, kabila naman. Wow, oh, green naman. Papa. Apo, green naman, green. Oh, green naman, green. Papa naman. Papa naman muna. Ganun, no? Whoops. Tapos, boom. Ay, wala ng ink. Konti lang pala. Konti lang. Ayun, no? Boom. Oh, wow. Ikaw naman. Ikaw naman. Ikaw naman. Hello, Papa. Oh, ito sa kabila naman. Lagyan natin. Hello. Ito. Wow. Ano ka din sa camera? Wow. Takip muna natin yan. Mamaya na yung green na yan. Yung red naman. Ay, brown. Brown. Ito, brown. Orange. Oh, red. Ah, sige. Pink yun eh. Yun yung red. Oh, kamukha lang. Ito isa oh. Ano natin takip? Okay. Ikaw naman. Go. Pindit mo. Oh, okay. Oh, dito. Lagay mo dito. Liin mo dyan. Liin. Boom. Kabila. Boom. Kabila. Boom. Ang galing ah. Ay. Ito na sa atin. Oops. Kabila naman. Next. Next muna. Next naman. Dito pa. Anong color naman tayo? Blue. Blue naman. Blue. Blue. Papa muna. Okay. Blue. Oh, blue. Wow. Next go. Really? Hello, Papa. Tapos na ako. Blue ulit. Tingnan mo dito. Oh. Ikaw naman. No. Anong color gusto mo? Really naman. Yellow? O purple? Hello. This. Titi, Papa. Papa next. O papa next. Hawak Titi there. Okay. Yellow. Si papa na nagagawa eh. Dapat ikaw din. Yes. Close na. Close. Next color. Yan. Brown? Ito yung brown. Brown ba to? Dark brown? Dark brown. Wow. Lagyan natin dyan. Excuse. Boom. Wow. Braille naman. Lagay mo dito. No. Papa. Papa lang? Ito, gano'n mo. Tingnan mo yung kamay mo. Ito, ganito mo daliri. No. Ayaw? Papa. How Titi? Hold Braille. Papa. Dito. Next color na. This. Close mo, close. Boom. Next, color. Anong color gusto mo? I want orange. Orange to. Papa, bakit titawak? Hawak bro, hawak. Yun. Ikaw, lagay mo dun. Andito pa.
Dito, sa tabi. Para gagawa tayo ice cream. Oh, more. Wow. Pang galing. Ay, huwag kang pupunas dyan sa damit. Dito tayo sa wipes, oh. Wipes. Wipes. Dirty na damit mo. Cheers. Cheers. Tapos, next. Ano? No. Full. Blue. Oh, blue naman. Next. Open. Wala ko na sila. Wipes lang, wipes. Two wipes. Punas ka nose. Punas nose. Hi ka dun sa kanya. Hi. May ubo po ang baby. Oh, yun. Hi. Sumay ka. Blue. More blue. Ano mo dito? Dito. Dito. Ay, wag mo po na sa damit. Dito sa wipes nga. Dito. Oh, lalagay natin dito. Ganun, oh. Cheers. Close na. Ito naman. Pink. No. Papa. Gusto mo? No. Boom. Ayun. Ang nalabo na niya. Oh. Ice cream. Ice cream, ice cream. Boom. Ice cream, ice cream. Next. Ito pa. Green ulit. Dark green. Pagdin. Ang galing ah. Boom. More. Oh, ice cream na siya. Wow. Next. Lagay ulit natin dito. Next na tayo. Next naman. Dito naman tayo. Elephant. Oh. Elephant. Next. Go. Anong color ng bubbles? Ano yun? Bubbles. Ito yung bubbles. Oh, color green. Color green daw, bubbles. Ito, light green. Light green. Light green. Ikaw naman. No. Papa. Ayaw niya na dudumihan yung daliri. Open. Ito, green. Dito. Oh, wow. Labo siya. Open. Ha? No. Bubble. Bubbles. Ito pa. Ano next color? Orange. Orange naman to. Orange. You want? No. No. Yes. No, yes. Ito naman. Boom. Juice. Close. Alright. Next. Man. Ito naman, blue. May blue naman dito, blue. I want blue. Go. Next, I want blue. Hindi na, pwede pa lang ganito baby dirt. Black. Black. Black, black. Lagyan natin black. No. No, blue na lang. Black. Ayun pala, blue, may blue dyan. Ayun, isa pang blue dyan, ah. Ito na lang, blue. Isa na lang, blue. Ayun na lang, lagyan natin blue yun, oh. Blue yun, oh, blue. Blue. Oh, blue, ganyan yun, oh. Oh. Wow. Ay, blue. Oh, blue nga. Next, anong color na to? Ayun. Oh, no. The eyes. Yung eyes niya, ayun na may eyes na siya, oh. Ito, anong color to? Purple. Oh, so yung purple. I want purple. No, purple. Hindi man yan. Purple. Ito, hawak mo yung purple, oh. Oh. Diba? Oh, open na, Papa. Diba? Hawak titi din. No, Hawak mo bakit? Papa.
Papa lang? O, Papa lang. Sige. Hold mo pala yung takip. Hold yung takip muna. Babaya pa. Pagka-color pa, Papa. Hmm. Wow, purple. Oh, purple. Sus. Hindi. Popo. Oh. Next na, next. Hindi. May purple na. Tapos na tayo sa purple. This. Popo. Hindi. Ay, na may purple na, oh. Hindi. Oh. Saan ko nalagay ito? This. Oo nga, oh, ito na. Ah, ito naman isa, oh. This. This. Ah, dyan, oh. Kaya to. Ayaw niya madumi yung kamay niya. Sa akin yung tinuturo niya. Ah. Oh. Yeah. Dito, Papa. Thank you. Mwah. Orange. Ito, nanon. Oh, pa, dito kalagay. Oh. More pa. Oh. Saan ko nalatag the kids to? Saan yung orange pa? Dito. Ano this? Ayun, oh. Oh, this. Orange. Oh, dito. Dito kasi yun yung kinukulay, anak. Doon. This. Oh. This. Sige. Hmm. Oh. Clap ko pa. Yay. Okay, yes. Orange. Dito naman. Ayun na, dito naman. Green naman. Close mo na yan. Saan na yung takip niyan? Ayun. Ito, close. Close mo na. Dito naman, green na to. Lagay mo muna dito. Tapos na natin yan. Oh, wow. Ayan. Green naman, green. Oh, green. Titi. Oh, galing oh. Oh, green. Papa. Dito naman. Wow! Oh. Titi. Hindi. Mm. Yeah. Yeah. Ito lang. No. Yeah. Oh, Tim. Bawa Papa. Papa, kuha, papa. Oh, Tim. Wow, Papa. Wow, papa. Okay. Hi, Papa. Hi, baby. Hi. Oh, oh sus. Love, love, papa. Love you. Okay, tapos na. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. Ah. Ayo.